Hurra! Nowy Mass Effect jest super grom. Na pewno. Masz 16 giga ramu. Nie, mam 2 giga ramu. Dobrze. 60 FPS-ów z tego co widzę póki co jest. Ale za chwilę... dobra, w dupie to mam. Nowa gra damy. Ja sobie stworzę własną postać. Żeby się wczuć w nią. Już FPS-y spadły, widzę. Także optymalizacja na najwyższym poziomie. I to na tym. Na OBS-ie. To się rzadko kiedy zdarza. To mi się jeszcze nie zdarzyło w przypadku żadnej gry. Także fajnie. Dlaczego w kosmosie nie ma dobrych imprez? Bo nie ma atmosfery. Dobra, gramy mężczyzną. Sam sobie stworzymy. Teraz mamy piękny przykład Rosjanina. Znaczy no taki wschodni mongolski pysk. Rusy tak wyglądają często. Trzeba z niego zrobić człowieka. W sensie Europejczyka. Bliżej, ale to jeszcze nie to. No to taki jakiś trochę sztuczny, jak ze zbiornika jakiegoś. Nie. Nie. Nie bardzo. W żadnym razie. Też nie bardzo. O Boże. Dobra, to wyjdźmy z jakiegoś normalnego modelu, że tak powiem. Przerobimy tego gościa, chociaż wygląda jak taki informatyk stulejarz. Trochę co się podrapał. Nie wiem. Przy czymś tam. Dobra. I ja sobie go teraz... Ale ja chcę mu tą twarz z tego zrobić sobie sam. Jak to się robi? O, Wiesiek! Dzięki Wiesiek. Wiesiek 2 lata już subskryberuje. Dlaczego oni domyślnie są ciemni? Tu była dobra liczba. Bo to jest gra postępowa. Tu nie ma normalnych ludzi, białych Europejczyków, takich z normalnym, prostym nosem, jasnymi włosami, jasnymi oczami. To jest postępowa gra. Zaraz, ja sobie chcę zrobić go podług mnie całkowicie. I jak to się robi? Jest w ogóle taka... tutaj! Boże, jak to jest niewygodnie zrobione. Dobra. Kolor skóry. No, jak najnormalniejsza. To nie jest żaden rasizm, żeby nie było. O kurde! Sebensor, dzięki! Także to wszystko idzie na żywo na YouTube'a, znaczy na martwo na YouTube'a, teraz jest na żywo na Twitch. Warto oglądać Twitch. Dzięki piękne. Za 2 lata suba z rzędu. Brwi. Brwi niech ma... W ogóle jak to jest zdupiona ta kamera. Wysunięcie brwi. Tak wygląda jak Nikolaj Wałujew, taki bokser był. Znaczy jest. Tak normalnie, jak człowiek. Psujecie odcinek? Nie, jak najbardziej, proszę subować. Policzki. No nie wiem, no normalne niech ma. Nie wiem, jakie to są normalne w sumie. Zróbmy z niego człowieka, krótko mówiąc. Pierwszy materiał na YouTube'a to będzie tworzenie postaci. Będzie trwał 3 godziny. Czemu nie? Kości policzkowe. Teraz wygląda jak Finn. Dobra, tak, może takie normalne. No, wygląda jak człowiek nawet póki co. Podbródek. Nie wiem, zwykły. Wysunięcie podbródka. No trochę niech ma tak. Nie wiem, to wygląda tragicznie. No. Szerokość. Niech nie będzie taką kwadratowym ryjem, ale bez przesady.
Szerokość szczęki. No, zwykła. Dobra, trochę się polepszyło, ale nie ma szału. Oczy. Wysunięcie oczów. No takie normalne niech będą. O, gdzieś tak. A to była wysokość, sorry, to jest wysunięcie. To jest reptilianin. Człowiek z kosmosu. O, w miarę normalnie. Szerokość oczów. No tak, najlepiej. Kiedyś widziałem dziewczynę, co tak oczy miała. Nic fajnego. Dobra. Nad wyraz ludzko póki co wygląda. Usta. Wary. Wary losu. To nie jest Angelina Jolie. Także wiecie. Tak, normalnie. Dalej wygląda jak Ukrainiec. Ej, coś w tym jest w sumie. Nie wiem czego to kwestia, może tej fryzury jak Marek Mostowiak. Coś w tym jest gwiazda. Jakiś taki wschodniosłowiański ryj mi wyszedł. Nos, żydowski. Włosy na Marka Mostowiaka ma. O matko. Miałem nos tak normalnie może jak człowiek. Żyd. Pokryta wazeliną, bo oni są spoceni. No zwykły jak człowiek. Cześć Ania. Dobra, przestał wyglądać tak jak wcześniej. Dobra, teraz tego typu rzeczy. W ogóle to jest najjaśniejsza skóra, a on dalej jest taki ciemny jakiś, nie? Lol. To będzie ciężka przeprawa, powiem wam. O Boże. Dobra, jakieś takie normalne. Nie wiem. Takie o. Niech ma. Kolor włosów. Nie wiem, no jakieś... Może nie niebieskie, ale... Boże, ten zarost musi zniknąć. Coś ma z tym ryjem nie tak. Coś mi się tu nie podoba. Jakiś taki jest dalej, nie wiem. Nie taki. Typ zarostu. O Boże. No teraz lepiej, ale w dalszym ciągu coś jest nie tak. Taki Nexus trochę za 15 lat. Boże, taki zaraz jest źle zrobiony. Wygląda jakby miał twarz zrobioną z wiór takich z deski. Małpia twarz jakaś taka. Nie wiem. Z przodu to trochę jak Makuła wygląda. Jakiś taki tatarski. Dobra, ale Boże, jak źle to wygląda. Gdzie są w ogóle rzeczy typu... Zaraz. Gra ma wszystkie twarze. Nie tak? Nexus za 15 lat to będzie miał ile? 30.
Ech. Ale włosy to są zajebiste. To powiem wam, że podobne włosy były w pierwszym Mass Effectie. O ile nie lepsze. A zaraz to jest płyta wiórowa, no... Ideolo. 100% po prostu, 100%. Dobra, no może coś jeszcze z tym się da zrobić. Kolor oczów. Co to za dziwne jakieś w ogóle te... A są jakieś normalne kolory? Na przykład niebieskie, ale nie jak jaszczur z kosmosu? Dobra. Kolor wewnętrzny? Jak wewnętrzny? Aha, bo są dwa te. Dobra. Teraz trochę wygląda jak... Janek Kos, ale mniej przystojny i bardziej z Hiszpanii. Szału nie ma. Makijaż. No bez jaj. Blizny. Bliznę by mógł mieć, może ma coś tam niby, ale... To jest oparzenie od tostera. Zajebista blizna. Popkę monstre. Głębokość blizny, taka fez, kurwa, szrama na pysku. Lol. Kot go podrapał. To jakiś ten trądzik niezagojony? To nie wiem co. Godzinę będziesz z ryjem. Podejrzewam, że z 2 godziny może. No, 2-3. To jest blizna. Nie potrafię się golić. Dobra, ta pierwsza była w sumie najlepsza. I no, nie w takim miejscu. O, spoko. Powiem, że nożem dostał w burdzie pijackiej w barze. No, wyprowadziłem go na ludzi, ale tylko trochę. A tatuaż może jakiś seciulnie. Ale nie na twarzy. To nie chcę. No jest źle, ale okej. Ale na początku było o wiele gorzej. Także teraz nawet jak przymknąć oko, to wygląda jak człowiek. Szkolenie. Co ma nawa jest? Szarża, sprawność bojowa. Dobra, będzie narwaniec. Imię. A on ma Ryder na nazwisko. Dobrze. To damy mu na imię Mateusz. Bo tak to tak pasuje. Mateusz Ryder. Dobre, nie? Chociaż nie, bo to cała gra tak będzie. Ja pamiętam, że ja nazywałem kiedyś postać w Mass Effectie jakoś tak... Kurde, nie wiem. Brian. Bonzo Rider. Andrzej Rider. Andrzej Rider. Dobra, ja bym mu dał piękne, staropolskie, germańskie imię Zygmunt. Zygmunt Rider. Myślę, że ładnie. Twój bliźniak. A po co mi bliźniak? Moim bliźniakiem jest kobieta?
Komandor Shepard była kobietą. Komandor Shepard był mężczyzną. Z tego co pamiętam, Shepard był mężczyzną. O Boże, dobra, grajmy. Bardziej fabułą niż walką. Nie, no dobra. Nie, dawno nie grałem w takie gry, to dam normalny. Ale te włosy to 2017 rok, takie technologie i nie potrafią zrobić włosów u postaci, okej. Jaki to jest dramat, to jest porażka. Ale dobrze. Już widzę, jak mi na YouTubie zgłaszają prawa za to plumkanie w tle muzyki. Every great moment in our history began with a dream. Czytajcie, bo to ważne. Pewnie. Each bold leap forward was achieved by those willing to do anything to attain it. We are, all of us, leaving behind families, homes, the very birthplace of our species. Some for discovery, to see the unknown. Others for a new start. But today, whatever our reasons, we take the first steps toward a new future for humanity. Today, we begin to make our dream reality. Ura! Amerykańskiej flagi brakuje, nie? Rok... Oto ich przyszłość. Oto... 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 Andromeda. Mass Effect. Grupy Wyszehradzkie brakuje. Tak. Skurwinoksy lecą. Dzień 0, godzina 0. Nie ma takiej godziny. Co kłamią? Znaczy, godzina w sumie jest 0000. Dwadzieścia 000 ludzkich kolonistów. Będziemy kolonizować Europę Wschodnią. Habitat 7. Czy ma coś wspólnego z... A, nieważne w sumie. Pierwszy raz widzę mimikę twarzy w Mass Effectie. Deep breaths. You're gonna wanna take it easy. I've been taking it easy for 600 years. Ryder, Recon Specialist, Pathfinder Mission Team. Pathfinder team, eh? The ones finding us a home. Czemu takie Can you dziwne make it robią somewhere miny? tropical? Nice, warm ocean, summer year round? How about we get him a cup of coffee first? Płynność na OBS-ie dalej spada do 40 klatek. Z tego wniosek jest prosty. Gra ma zjebaną optymalizację. I nic na to nie poradzę niestety. Niezależnie od ustawień, niezależnie od wszystkiego. Ryder, let's get you checked out. Look here.
After discovering an unusually high ratio of potential candidates for Golden Worlds, the Helios cluster was selected as our destination. Now you are a part of the first wave of ARCs arriving in Andromeda. Our new home. Te włosy to jest... O tych włosach to można Makes by it sound so easy, doesn't it? materiał na YouTube'a zrobić osobny. Nie, aż nie wiem co... W ogóle nie podoba mi się to. Boże, negatywnie się nastawiłem. Przykro mi. I hope not. I signed up for a little adventure before we settle down. Well, buckle up. Sounds like you'll get your wish. Yeah? Over here now, the Pathfinder wants you all on your feet right away. He said mission ready within the hour. Any idea why? No, but I'm guessing that's where your adventure comes in. Boże, co ja mam na głowie? Okay, everything checks out. Just one more thing before I send you on your way. Let's test your SAM implant. O, Murzyn. Sam, are you monitoring? Sam, are you online? Yes, Dr. Tepero. Good morning, Ryder. Are you feeling Doktor well? Dupero. Jak się czuje? A może się zapytam coś. I just need a second to get my bearings. What's this about my implant? A routine check. After being in stasis, we want to make sure the connection's still live. As the team's mission computer, your well-being is my primary concern. Assuming the implants work as advertised, Sam sees what you see, in theory. We won't know for sure until we get you in the field. How are you feeling otherwise? Jestem tak podekscytowany. I'm ready to get to it. Readings confirmed. I detect an increased level of adrenaline in your system. The neural implant is functioning properly. Caffeine always did make me jumpy. Co oni robią za miny? You're all done. Let's get you on your way. Though you may want to hang around while we revive your sister, it always helps to see a familiar face. I don't like the sound of that. Zahaczyliśmy o drzewo w kosmosie. To się zdarza. What's happening? It broke free. Just hang on. Engineering, report. No, rozglądam się. Wciśnij Alt, żeby spojrzeć. LOL. Careful of the syringe. Hold on. Co tu się od papieża? This is Cora. I'm at the cryo bay. Brace for a reset. Everyone okay? I think so. What happened? We're not sure. Sensors are scrambled. Jezu, co jest z But it's mimiką good to see her twarzy? up. Feels like centuries Czemu since ta we baba spoke. tak... This is the Pathfinder. Mission teams continue preparations. Cora, Riders, report to the bridge. You heard him. Teraz Let's tak, get... taki We have a ma problem over here. wyraz twarzy. It's Sarah Ryder. Może jej brwi naciągli za fest. What's wrong? I don't know. Have to check it out. Never felt zero G before. Jest mega dziwna waga postaci. Czuję się jakby się kulała beka z góry. W sensie rozpędza się, jest tak bezwładnie. Generators are hardened. Take a hell of a lot. Kirkland. Good to see you, Ryder. Elo. Nie podoba mi się to, jak ta gra wygląda i jak działa, tym bardziej. Morning, Ryder. Give it. Ryder, Is my sister okay? Sarah's fine. Her vitals are strong, but the revival procedure was I can't interrupted. lose her. I don't like the sound of that. Don't worry. Oh. It just means the process could take a bit longer than usual. Sam? My connection to Sarah's implant was suspended. However, her pulse, respiration, and brain activity are all normal. To be on the safe side, we'll need to keep her in a low-level coma for a while, then let her body regain consciousness naturally. She'll be fine. Glad to hear it. Thanks, Lexi. Keep us updated. Ryder, I'll wait for you at the door. Whenever you're ready. Rajda. Fajne. Hi there. I'm Jan Garson, founder of the Andromeda Initiative. I'm here to welcome you to a whole new galaxy. The good news is, the hard part's over. We're here. If you have any questions now, just ask.
Mam mnóstwo pytań, ale na żadnego tutaj nie widzę. Your current location is Ark Hyperion, housing the human population. Ark Vargero, the Solarian vessel, confirmed departure in 2185. The Asari ship, Ark Lucinia, confirmed departure that same year, as did the Turian Ark Natanus, embarking in 2185. Ja tych włosów nie zboleję po prostu. The selection process saw the Andromeda Initiative evaluate thousands of potential habitable planets within the galaxy. After discovering an unusually high ratio of potential candidates, or Golden Worlds, the Helios cluster was selected as our destination. Now you are a part of the first wave of Arks arriving in Andromeda, our new home for humanity. Once the Pathfinder team's assessment is complete, Habitat 7 has been selected as the most likely candidate for colonization. Dobra, już mi się nic nie chce wiedzieć w sumie. Ale jak ta gra źle działa, znaczy miejscami tak dziwnie. Trzeba było wybrać zgolone, no nie wiedziałem, że to będzie tak wyglądało. Datapad. Still in stasis. Ej, w ogóle on ma jakąś taką, on jakoś ma taką dużą głowę, nie? W porównaniu do ciała reszty. Taki jakiś jest... Proporcje ciała są dziwne jakieś takie. Chudy strasznie, tak... Coś jest nie tak. Nie wiem do końca co. No i nie można skakać. Ale tego nie oczekiwałem, żeby nie było. Wiem, mamy 2.17, a nie 95, żeby skakać w grach. You ready? What's wrong? A będzie się tu strzelać. Ojej. Hey, up here! Whatever hit the arc fried Check the everything. awaria. We have to balance the power loader or it could explode. Ryder could find it. He has a scanner. Quick, Ryder, use it to locate the fault. On it. Zacznij Try to szukać get readings on the pozytywów. second conduit. No jakich I'll pozytywów try to run mam a tu szukać? diagnostic. Got it. Relay 2C shows damage from a temperature spike. Found it! Bad relay. Ryder, can you go reset it? I will scan your dupa. No i cóż ja mogę? There! It's reset! Rerouting the current now. It's working! Teraz już będzie dobrze? Wszystko? Aż mi się zimno Good zrobiło job, jakoś Ryder. tak. Now we can get to the train. Udaję się do kolejki, ale po co? Po mięso? That was close. Barely in Andromeda, and we're already scrambling. The adventure begins. Not sure your dad'll see it that way. Go ahead and take us to the bridge. W ogóle jest taka bezwładność wielka tych postaci. Znaczy tej mojej, no, tak jak się chodzi. Jak biegnie, to mam wrażenie, że się nigdy nie zatrzyma. Trochę mi to nie pasi jak na grę tego typu, ale... Czepiam się. Od tego jestem. Helm control, report. We're drifting. Flight controls aren't responding. First priority is stopping these outages. Mainline power's been knocked out. We're on reserves, Captain. They won't last. What's our position? Unknown. We lost telemetry. Sam, we need eyes out there. Attempting to adjust sensor array. Alec, please. You may be Czy mogę Pathfinder, przestać but this narzekać? is my Nie, ship. nie mogę. Captain, the protocol's To się clear. źle ogląda, no In to the nie absence of oglądaj. communication with the Nexus Co or mam the mówić, other że Arks, super? We proceed to our appointed Golden World. Jak nie jest. Solid ground. If it's even out there. Nobody said anything about running into an energy cloud, and that's just a wild guess what we hit.
Alec, I need to assess the damage. Stop the bleeding. We've got 20,000 people asleep on this ship. Let's give them a chance to wake up. Can you blame her? Czuć powiew weekendu, ja czuję powiew wkurwienia. Kiedy upgrade kompa pod Mass Effecta? Niestety nie mogę upgrade'ować kompa, bo całe pieniądze wydaję na ślub. Jak nie gadają, to nie wyglądają najgorzej, nie? Dopiero jak zaczynają japę otwierać i robią te wszystkie jakieś takie... To mam wrażenie, że to nie są ludzie, tylko potwory z kosmosu. A przecież potwory z kosmosu tutaj też będą, tylko będą wyglądały całkiem inaczej. My father's got a point, though. Solid ground sounding pretty good right now. Yeah, but... Pretty good isn't good enough. Yes, sir. We're coming through. Ten wygląda na takiego badassa z Surviela. My God. Is that our golden world? That's Habitat 7. New Earth, if we're lucky. All of our long-range scans told us it was in the green zone. Perfect for human settlement. It doesn't even look the same. O Boże, no planeta jak planeta. We can't, jak to mówią, nie możemy się poddać. Surrender. We don't know how bad it is yet. Still seems like it's our best shot. Maybe. There's just a lot on the line. Sam? The energy from the phenomenon is damping our senses. Planetary conditions are unknown. We're marooned. 20,000 souls adrift at sea. And when the power runs out, and stays out, we need to know if that's safe harbor. And if it's not? As Pathfinder, it'll be my job to find an alternative. It's what we trained for. But if this goes well, we are already home. All right, just make it quick. Harper, the rest of the team should be awake by now. Have them spin up 2 shuttles. Planet Fallen 30. Yes, sir. A stubborn one, isn't he? Jest uparty. Nie wiem. Your guess is as good as mine. We may be related, but I still haven't figured him out. Just as long as he knows what he's doing. It's not like the cavalry's coming to save the day. I need an ETA on our sensor repairs. We're blind out here. Na OBS-ie 30 klatek momentami. Fantastyczna gra do streamu, powiem wam. Idealna. Are all the riders adrenaline junkies? I guess it's in her blood. She beat me into the world by 1 minute. Couldn't wait to get started. Well, don't worry. I'm sure Sarah will pull through. When she does, she's gonna want stories. So, let's get out there and find her some. Right. You'll want to get your helmet. And O maybe Boże. stop at the Good Luck Rock before we go. Helmet. The what? Bardzo It's an chętnie. old superstition of your dad's. Gdzie ten helmet? Tu są helmety. Mogę taki też? Got it. That should do it. The Pathfinder is now requiring sidearms. I've opened the armaments locker. Co tam, chłopcy? Hey, Ryder. It's Kirkland, right? Yeah. I think we met just before the Gada do mnie Hyperion left gościu, Earth. którego nie widać, Not no sure ale... if you know Greer. Hi there. Your dad say anything about what's going on? Tyle im powiem. He was all business. Told us to prep and be ready to go. Short and sweet, huh? Will do. See you guys on the ride down. Pobierz broń osobistą. Dobrze. Pobiorę, więc... Dziękuję. You never know. Now let's get to the shuttles. Careful with that, Ryder. Good thing the safety's on.
No, całe szczęście, że jest zabezpieczona, no tak, tak. Błagam, niech do pełnej wersji aby optymalizację poprawią. Bo przecież tak nie można. Dr. Carlyle, with everything going on, I think the Ark needs you more than we do. Pathfinder wants a medic on hand, and if that is home down there, I'm happy to knock on the door. Mam to samo. If it's what we hope it is, it'll be one for the history books. You got a quote ready? One small step? I'm pretty sure your dad will handle that honor. All right, team, button it up. We leave in 5. Sir, we broke out the weapons as requested. Anything we should know about? Seemed prudent given the situation. We'll be short-handed with Sarah out. I heard what happened. Your sister's strong. She'll make it. Oby. We bet on whose boots would hit the ground first. This isn't how I wanted to win. Well, knowing Sarah, she'll want to go double or nothing on who climbs the tallest mountain. Don't let it get you down. I need you sharp. I understand. Your mom would have been proud of both of you. Okay, team, listen up. I chose each of you for the Pathfinder team, not just because you're talented and passionate, but because you're dreamers, like me. We dream of exploring the unknown, of finding the edge of the map, and then discovering what lies beyond. When people look back on this, and they will, they'll remember we didn't give up. That we kept dreaming, that our first few faltering steps in Andromeda were the beginning of everything they know. We only get one chance to be first. So, let's go make history. Idziemy robić historię. Wow. A ja sobie zjem Snickersa aż. Czekałem na to 600 lat. Ja czekałem na Mass Effecta kolejnego 600 lat i chyba się nie doczekałem. Szkoda. Archive period, this is Shuttle 1. Switching to manual guidance. Shuttle 2, taking your lead. Good luck, Pathfinder team. Siema, czaczyk. Turning to Vector 135. Copy that. You're on point. Wow, will you look at that? Whatever it is, it stopped the Hyperion in its tracks. It appears to be an unstable mass of dark energy. If you say so. Steer clear of it. Getting some chop here. Gravity anomalies detected. See if I can even it out. My stomach would appreciate that. We're clear. Accelerating to cruising speed. Ryder, we didn't have a chance to meet back in the Milky Way. Name's Liam Costa, Security and Response Specialist. Good to meet you, Liam. Hard to believe we're finally doing this. Sure beats reading the brochures. Beginning our deceleration. Planet's dead ahead. Hang on. Initiating atmospheric entry. Here we go! Aż cały płonę. Flight guidance is scrambled. It'll pass. The controls are fighting me. Adjust approach factor 3 degrees to start. We're through. Holy. Shuttle 2, are you seeing this? Co? Copy that. Doesn't look like a golden world from here. Siema, witam wszystkich serdecznie, którzy przyszli pooglądać super nowego Mass Effecta, który jest na razie ze stwierdzenia Super Mass Effect jest Mass Effectem. A super póki co super ten Snickers smakuje. Hyperion, this is the Pathfinder. We've got evidence of an alien civilization. Has anyone seen us? What if they're not friendly? We stick to contact protocol. No use of deadly force unless hostile intent is clear. Jestem w szoku. Shuttle 2
acceleration increasing. No kidding! Your jump jet is malfunctioning. Get it working! Approaching terminal velocity. Sam! Lol, jakie fajne. O! Dziękuję za 1 000 000 złotych. So much. To fajnie wygląda, powiem wam. To wygląda ok. Pierwszy pozytywny widok w tej grze dzisiaj. Hyperion, Sam, anyone there? Te ślimaki fajne, co to tam za ciuliki wyrastają. Save your breath, Ryder. Sam's offline. Comlink's trashed. I'm surprised we aren't too. Did the others make it? I don't know. It was all a blur. Shuttle split in two. This is like some nightmare. Yeah. No way this is home. Looks like we're gonna find some high ground. See if anyone else is alive. Come on. How's your survival training? No. I've seen my share of troubles. To powiem wam, wygląda sympatycznie. Well, Crazy just found us. Te takie Those ropes te. out there are floating. Zobaczymy, jak tam będzie potem w praktyce. Some of these plants look like tentacles. Is the water Szkoda heat tylko, from że ta gra na OBS-ie działa jak gówno. W sensie ja mam w grze 1 000 000 FPS-ów, a wy na OBS-ie macie spadki z 60 do 40. Those structures we saw on the Przykro way mi. in. Who could survive in a place like this? Bardzo mi przykro. Ale nie mogę wam pomóc. Storms here don't seem natural. A mogę zeskanować murzyna? Dane badawcze, okej. Bardzo to przypomina Dragon Age'a ostatniego, możecie się domyślać czemu. Damaged in the crash. No good to us now. There's our comm device. Co? No fixing this. Must have broken on impact. Przekaźnik kotk. Explains why we lost our SAM connection. Oh, and safety tip. Don't breathe the air. Found that out the hard way. Fajny grzyb. Got it. Cześć Buldun. No ogień, powiem wam, jak zagierka. Bez pozytywnych odczuć. Fajne oświetlenie na pewno, spoko tekstury podłoża, ta roślinność niezła, pancerze, ładne filtry nawet dość. Tylko, że nie nadaje się do streamowania. Sam said it's dark energy, but that's in space. Yeah, hell of a cloud. A cloud that O! makes boulders float. To dobre. Siema Kuzbon. Cześć Leszywoj. What the hell is this? Come on, we gotta get through it. Błyskawica. This is crazy! Welcome to Habitat 7! Keep moving! Ah! Damn it! Shit, that hurt! Watch it! Looks safer under there! Is this for real? Is this for What the hell's real? going on with this place?
Planet's trying to murder us? O, Look, something flying around in the sky. śmieszne pieski. Wow. We're not in the Milky Way anymore. Milky Way. A faktycznie, przecież Milky Way to droga mleczna po angielsku, ale jaja. Nigdy o tym nie myślałem w ten sposób, że jem batonika droga mleczna. Cholera. Teraz się kapłem. Po 15 latach życia. Lepiej późno jak w ogóle. There! We get up that cliff, we find high ground. Come on! Not sure we want to be the tallest thing around here. What is this? No się pojawił jakiś komunikat na chwilę. A! Ty, dobre. Cholera. I think I can see a path up. We'll use the jump jets if we have to. Głowa i ramiona. A, to tak, to. Think I'd rather fall than get hit Tak, by lightning. wiedziałem. I Give it a Schwarzkopf. minute. Czarna You głowa. probably do both. More glowing mushrooms. Are they making that noise? Detecting a lot of energy. Can't make heads or tails of it, but it's powerful. Szczelina. Myślałem się jak szczelina to, że się wepchnę tak odruchowo, no ale widać, że nie. A to nie tak, że ten Mass Effect wychodzi 21 marca. A to w co ja teraz gram? W wersję próbną How'd my taką. dad find you? I was a cop. Super tajną. Crisis response. Yeah? Tell you over a beer sometime. Ale w sumie jest dużo podobieństw do Mario, że się skacze po grzybach. Tylko, że jak się wskoczy na grzyba, to postać się nie robi większa. Szkoda. This is gonna be close. Oczywiście zdałnione jest to That's it. skakanie, We're getting there. jak mogliście się domyśleć. Think I see the top. Chłopcze, nie rób mi tego. Mind making some room? Thanks. What the hell is that? Don't know. Analityczny Our job to umysł. figure it out. That sounds like your old man talking. He was right. Something went wrong here. We have to find out what. One thing at a time. Po grzybkach też tak z kumplem skakaliśmy. A potem kierowca autobusu wstał i zaczął klaskać. O, to ci źli. Na pewno są źli, bo są brzydcy. O, Maron, dziękuję, 135. Wedle antycznego kanonu piękna, jak ktoś jest brzydki, to jest zły. Także jeśli jesteście brzydcy, to prawdopodobnie jesteście też źli. Wiecie. No szkaling atol, ale takie są fakty. Just say the word and I go hot. They haven't spotted us yet. Co to już? Po walce? A nie, jeszcze nie. Okay. It's over. Fisher, you okay? I'll live. I thought I was a goner. I knew they weren't the friendly sort. We tried. We did our best. Not like they gave us much of a choice. They didn't. So we reload and put it behind us. We still don't even know what they wanted. Nothing good the way they were armed. This isn't how first contact was supposed to go. Or at least not how I imagined it. That's on them. Can't let it change us. Next time might go better. Yeah, the whole Ma dziwny neighborhood. akcent jakiś taki. Where are the others? Fake. Gone. Kirkland and Greer went looking for help. Come on. Ah, my leg! Can you move? I think it's broken.
You guys push ahead and look for the others. You sure? Yeah. Just find us a ride out of here. And take a few more of them out while you're at it. Whoa. Take a look at these bodies. What are these things? Może najpierw trzeba się było zastanowić, a potem strzelać, ale to tak nie po amerykańsku by było. Well, I don't have Sam here, but I can try to make sense of it. A. They're DNA based, and their armor reads as some kind of... To jest ciekawe. Nieznana forma życia składa się w 35% z nieznanego składnika, w 26% z nieznanego składnika, w 22% z nieznanego składnika oraz w 17% z nieznanego składnika. Right. Looks like you knew how to handle a gun back there. Spend time with an Alliance peacekeeping force. Także spoko. Pozytywnie. Zawsze do przodu. To jest logiczne. No tak, ja wiem. Jak najbardziej. Is that Kirkland? A jak się chowie A? Nieważne. Take them out! Right behind you! They want to fight! We'll give it to them! I count one left to go! That's the last of them. I can't believe we're doing this. Did Kirkland make it? Jak to jest mieć więcej oglądających niż Norbert Gierczak? To tak jakbyś zapytał, jak to jest wstawać codziennie rano i patrząc w lustrze mieć tą myśl, że za chwilę będziesz musiał wyjść po bułki, a jest szansa, że będą tylko grahamki. Ej, tu jakieś supermoce w ogóle były, nie? Jeszcze do używania w tych postaciach. A to spinanie jest zajebiste, to jest po prostu genialna rzecz. Cutscena. Ten chyba nie żyje. No vital signs. Just shot him in cold blood. He was trying to surrender. Why kill him? Would we treat them any different if they showed up on Earth, armed to the teeth? Maybe not. Peace isn't going to be an option here. Peace. No, mocne słowa. We'll come back for his body once we find the others. Koło broni, koło broni. Pope Greer's still alive Co się somewhere. znajduje koło broni? Still, take Amunicja a look at pewnie. this architect. This is really something. Ale jak się te supermoce używa, jeszcze mi nie powiedzieli. No przecież tutaj każdy jest bohaterem. No mi się kazali popatrzeć na to i co to takiego jest. Lampa. Taka nowoczesna bardzo. Zeskanować ci coś? Czy nie masz nowotwora na przykład? No nie mogę, mamo, tego zeskanować. Mamo, teraz się uczę matmy. O, There, watch out! What is this thing? I think it wants to eat us! Okay, it's dead. Whatever it was, it's organic. No sign of jest to technology. nieznana forma życia. Wow, so the cloaking is O dziwo. Yeah, weird. A na jedynce mam moc chyba. Moc moczu. Cześć Chrumszok, witam. Hey look, flare's going up over there. Could be our people. Over I'll where? mark the nav point. There. Over there.
Ile mam dróg dojścia do celu, czuję się jakbym grał w RPG. Takiego nieudawanego. New and painful ways to die. Maybe we could jump jet our way across. To mi się póki co najbardziej w tej grze podoba. To skakanie. Is that sound coming from below? Alien gods of the underworld? Wtedy mam dobre skojarzenia z Tetrisem. Wyobrażam sobie, że jestem takim wielkim klockiem w układance życia. Wiecie o co kaman. Alien gods. Taka sytuacja. Ryder, more of those aliens ahead. They see us! No i po wszystkiemu. O! Here we go! Not much for talking, are they? Look out! They're using those animals! Careful! They're smoking! This is for Kirkland! Ej, tu jest wspomaganie celowania, bez jaj. Don't worry about me! To jest wróg? Nie, to jest nasz. Sorry, zobaczyłem murzyna, myślałem, że przeciwnik. Takie mam odruchy jakieś. Z dzieciństwa. Zakorzenione. Ej, ta broń brzmi mega lamersko, zgodzicie się? Brzmi tak słabo, tak bez polotu. Bez jaj, po prostu. Takie pryt. Nie czuć w ogóle, że się strzela z kosmicznej spluwy superowej. Jakoś tak. Nie wiem. Może ja jestem jakiś niesprawiedliwy dla tej gry czy coś, ale tak jakoś nie potrafię. Nie wiem, kupa rzeczy mnie denerwuje, zaczynając od tego, że ona tak źle działa. Znaczy, że mi działa dobrze, a na OBS-ie działa jak gówno. Ale to może być moja wina jakimś cudem. Nie wiem jakim, nie wiem co jeszcze powinienem zrobić innego. Działa tak niezależnie od ustawień. I jakoś tak po prostu nie wiem, chyba za dużo oczekiwań miałem podświadomie. I się czuję jakiś taki zawiedziony, niespełniony. No, nie wiem. Nie jestem zadowolony póki co. Nie wiem jak tam wasze wrażenia. Jak się nie wstydzicie, to możecie się podzielić. Wyłączyć OBS-a. No, mogę to zrobić w każdej chwili. So maybe they're bringing it in from off-world? More of them in the cluster? Not loving that. Chciałeś przeparda, a nie popierdółkę. Znaczy to nie o to chodzi, tylko te włosy takie zjebane, masakryczne. Jak się gierka zapowiada? Nieciekawie. Nieciekawie. Smutno żaba. No. Trochę smutno żaba póki co taka ta gra jest właśnie. Graficznie też się spodziewałem więcej, bo jest okej, ale Boże drogi. 2017 rok, a to wygląda ledwo trochę lepiej jak ostatni Mass Effect. Trochę lepiej. To nie jest poziom Wiedźmina i tak dalej. Ani mechaniką, ani niczym. Nie wiem. Jakoś tak. Nie urywa nic kompletnie. Wygląda jak... Te lagi to spadki FPS-ów. Tak, te lagi to są spadki FPS-ów na OBS-ie. No to wygląda jak ostatni Dragon Age, no. Tyle. If it's anything like plants back in the Milky Way, there are signs of cellular mutation. Dead animal here, and some sort of trap. Pretty recent too. Widzicie jaki jest problem? Na przykład mamy trawę i wchodzisz w liście, one się nawet nie poruszą ani trochę.
bo się przez nie przenika. I tak samo te krzaki, to wszystko się sprawia wrażenie takiego archaicznego strasznie, że to jest takie plastikowe jakby, nieruchawe, nieanimowane. Widzicie, co się tu dzieje na przykład, no to jest takie kurwa niepoważne, no niedorosłe. I to jest, źle się na to patrzy po prostu. No i oczywiście ta zjebana mimika twarzy, te afy, co oni ciepią, jakby mieli porażenie mózgowe. Można mieć porażenie mózgowe, oczywiście, dużo ludzi ma. Ale czy każda postać w tej grze musi mieć porażenie mózgowe seryjnie? Jakoś tak. Ta gra to przede wszystkim fabuła. Gówno, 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 jeszcze raz gówno. W Mass Effectach zawsze była słaba grafa i liczyłem, że w końcu tutaj wzięli do zrobienia tej gry potężną technologię, jaką jest Frostbite, na którym wychodzi piękna grafika, czego dowodzi Battlefield, a tutaj tego po prostu nie widać. Ta gra wygląda na grę z roku 2014, no mniej więcej. Dodać do tego jeszcze to, że optymalizacja jest jaka jest. A nie ma tutaj milionów NPC-ów, ani fizyki zaawansowanej, ani zniszczalnego otoczenia, ani animowanej roślinności, ani nic tego typu, także no po prostu to jest słabe, to jest słaba sprawa. Nie ma co się lać żurem, nikt mi nie zapłacił, żebym o tej grze mówił dobrze. Najwyżej EA już nigdy ze mną nie nawiąże współpracy, a że nie nawiązują jej od lat, to niczego nie żałuję, jak mówiła główna postać z Postala 2. No szkoda, no. Jak mówił Wieszcz, no szkoda w chuj. Nie łudzę się, że do premiery coś się poprawi, bo się nie poprawi. Z pewnością. Chyba, że się mylę. Może inaczej, żeby uniknąć pozwów sądowych. W moim odczuciu nic się nie poprawi do dnia premiery. O, no i uniknąłem ciężkiego więzienia. No kurde, szkoda. Trochę szkoda. Bo nie napalałem się na tą grę, bo czułem, że może być zrypana. Ale gdzieś tam podświadomie liczyłem na to, że będzie okej. Są rzeczy spoko, na przykład planeta mi się podoba i w ogóle styl graficzny jest okej. I tak dalej, ale wykonanie technologiczne niestety posysa pałkę i nie mam jakiegoś mega słabego kompa, także myślę, że powinno to działać dużo lepiej. I dlatego jestem nieusatysfakcjonowany. I smutno mi, autentycznie mi jest smutno, bo nie na to liczyłem. Wydałem 15 zł w dobrej wierze na miesiąc Origin Access, żeby w to pograć, te 10 godzin. Jest mi autentycznie smutno. Miałem dzisiaj świetny dzień, bardzo dobrze się bawiłem od rana. Jak tylko wstałem, czułem się świetnie. Była piękna pogoda, ciepło, słońce świeciło. Wyszedłem z domu nawet, optymistycznie nastawiony do wszystkiego, a teraz czuję, że mój wieczór jest, no, trochę zepsuty jednak. Nie jest to do końca dobra rzecz. You hear that? Yeah, radio static. But like a pattern. Ale z tych, co szuka pozytywów. Ale życie nie polega na tym, żeby szukać pozytywów na siłę. Chyba, że ktoś jest masochistą. Kaca nie miałeś? Nie, nie miałem w ogóle. Ani trochę. Nie no, nie ma co nie będę... To co jest okej, to mówię, ale no nie, na siłę nie będę się doszukiwał pozytywów. Nigdy tego nie robię, w niczym, nigdzie. Najważniejszą rzeczą, jaka z gry, to jest wypadkowa oprawy graficznej, fabuły, dźwięku i tak dalej. I to jest ten tak zwany fun, ta tak zwana miodność inaczej, czyli generalne odczucie z gry. Wiecie, ono jest albo dobre, albo niedobre. I tutaj te generalnie odczucie z gry jest słabsze niż w Mass Effectie 3, słabsze niż w Mass Effectie 2 i o wiele słabsze niż w przypadku Mass Effecta 1. Także to jest po prostu takie moje odczucie, no. Broń brzmi słabo, animacje są jakieś takie mech, dynamika taka se... No, nie wiem. Trochę się źle czuję z tym wszystkim. Szkoda. Szkoda w chuj. Mogła być dobra gra. No ale...
Sorry, póki co niestety no, nie czuję tego jakoś tak. No właśnie, no 2017 rok, potężna technologia, wielkie studio z takimi zasobami gotówkowymi, że kupiłoby nas wszystkich razem z rodzinami i znajomymi. Także produkcja AAA na skalę światową, tytuł głośny, wielki i tak dalej. Także po takich grach jednak oczekuje się super rzeczy, super grafy, super fabuły, super akcji, super odczuć generalnie, których tutaj w moim odczuciu prywatnym brakuje. I dlatego też jestem smutny po prostu. Jestem smutny. Aż mnie brzuch boli trochę. I coś mnie żga z boku w żebro. Na trailerach gra działała lepiej, także no, bo to też jest kwestia tego, jakby ona działała płynnie, by fajnie wszystko śmigało, jakby mógł to fajnie streamować tak, żeby śmigało, to odczucia by były inne, ale są takie, jakie są. Kurde Jasiu, ale ja tłumaczę o rzeczach kilku, gdzie grafika jest jedną z wielu, a tyś się tej grafiki wyczepił, no. Słuchaj co mówię, a nie wyciągaj sobie wniosków z dupy. Przykra sprawa. What's all this about? It's a weird alien machine. Huh, figures. Only one way to find out. You mean turn it on? To skanowanie mi się na przykład podoba całkiem. Spoko opcja. Coś nowego trochę. Nie żeby to wnosiło jakieś mega odkrywcze rzeczy, ale zawsze coś. What are you doing, Ryder? Oh shit. That can't be good. Jebnie? A nie, dobrze zrobiłem. So the weird alien machine is a generator. Yeah, sure. Why wouldn't it be? Maybe it did something. Jakiś wieloryba obudziłem chyba. Same language as those aliens. Wonder what he's saying. To po francusku Kill było. all humans, probably? Ja się znam. A! I jeszcze się dojebie do jednej rzeczy. Źle ustawiona kamera. Znaczy mi się nie podoba, za daleko. Chyba nie idzie tego zmienić. Ale to moje czepialstwo, to akurat wiadomo. To się może podobać komuś, okej? Hey, that door opened. Some kind of research. I waga postaci jest bezwładna. Bezwładność przez to jest taka, że masz wrażenie, że postać się nie zatrzymie nigdy. Jan Lurok. Nie znam go. Nie znam żadnego Jana Luroka. Jan Lurok. Bardzo porządny gość ponoć. Tak na mieście gadają. Watch it. What is it? This? There. So now killer robots too? The Geth back home would love this place. Doesn't say much. Wszystko jest nieznaną technologią. Old though. Like centuries old. Like an automated guard, maybe? Could be. Magister Lurok. Tak. Rasy można w multi wybierać. A tu chyba nie ma multi w tej wersji trialowej, testowej. Any theories, recon specialist? Some kind of technology on this planet.
Something these aliens are interested in. Like archaeologists? Yeah. Bloodthirsty archaeologists. Weather's still crappy. Heads up! Ciulo żabami. Waiting for us. Damn! Jest multi, tak? A, to okej. They got a Można landing potem pod up and sprawdzić. running. Are these things stalking us? Starting to feel like it. This is not how I go out. I don't think they're listening. A, to jest my power. There. Last one's down. Możecie z EA Access. Aha, z EA Access, okej. Z kilka accessów. Origin Access, EA Access, Niklaus Access, AWDP Access. Cześć Wojtas. A, czyli tak zwana horda. No to akurat jest spoko całkiem. Lubię takie tryby. Dobrze idę? Dobrze. Oh, great. Oh. That can't be good. No, company! Looks like a whole patrol! Probably the arseholes that took Green. Snow Patrol, taki zespół był. Jest. Push them back! Got him! I tak się sprzeda na zachodzie. No jasne, że się sprzeda, oczywiście, bo to jest z kuli samej marki się sprzeda. Tam jakość gry, a sprzedaż to już od dawna nie ma wiele wspólnego. Byćmy realistami. No way in here. Just as well. Not equipped for a big fight. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, pa. Moim marzeniem jest, żeby pewnego dnia wszystkie gry były dobrze zoptymalizowane. Tylko że zdaję sobie sprawę, że to marzenie jest równoznaczne z marzeniem, znaczy, żeby to się stało, to musiałyby konsole zniknąć z powierzchni Ziemi. Dlatego to się nigdy nie stanie. Ale marzenia można mieć, nie muszą się spełniać koniecznie. Nie od tego one są. Czy odpaliłem chociaż raz tego koda, co dawali w gratisie do remastera? Tak. Raz. Raz odpaliłem na godzinę. I po prostu tyle. Got him! To jest gdzieś mój cel, tak? Czy będę streamował Shadow War jak wyjdzie? Nie wiem. Jeszcze kupa czasu do tego. Jeszcze trzeba dożyć. A wiecie, a mnie czeka dużo różnych przygód po drodze jeszcze. Na przykład tak, ślub. Pogrzebów nie przewiduję, ale nie wiadomo nigdy. Ciekawe, czy dadzą mi tu wejść. Powinni.
Wreckage ahead. Smoking z wypożyczalni. No chyba trzeba będzie. It's the other half of our shuttle. What a mess. What a mess. We're not off planet yet. Pedzio. Shit! Movement on our perimeter. Biera wszystko. It's an ambush! Oje. Oh hell, they got the jump on us! More of those animals! Ach, uciekaj Niklaus, proszę cię. O, nie umarłem. Weź się człowieku zastanów, kasa na kompa pójdzie, żeby goście mogli się napić, szkoda kasy. Co? Jacy goście? Ja zrobię taki bez gości. Kto to powiedział, że goście muszą być? Co, nikt mi nie będzie rozkazywał we własnym domu moim. A! Fajnie nas cofnęło. Co to się paliwo wylało? Toksyczne otoczenie tu jest. Cofnęło nas w tak zwany, muszę to powiedzieć, chuj. No dobrze. Znaczy nie do końca, ale okej. Cześć Daria. A może nie będę się żenił, tylko sobie kupię 1080 Ti. Warto to przemyśleć. Hang on, Greer, we've got you. Keep your head down! Box them in, Liam! Stay in the kill zone! They're not getting out of this. We're clear. Thank God. I was tapping my mic, hoping someone would Siema. notice. You okay? A mi oddasz Yeah. 1080. Where are the others? Okej. They killed Kirkland. Oddam za But Fisher's Tauzyna. alive, back at the crash site. He's got a broken leg. Needs help. I'll check around for supplies. Muszę przemyśleć, Head wiecie? back. Bo ta Stay put when you get 1080 there. to nie jest We'll look for my jeszcze... dad's shuttle. To nie jest Good luck. taki głupi pomysł. Can't wait to get off this rock. Wiecie, hajtnąć się można zawsze, nie? A 1080 to by się jednak przydała. Muszę się żony spytać. Musiałbym jej najpierw o ślubie powiedzieć w ogóle. Ale to wszystko w swoim czasie. Dobrze, mamy nowego kolegę w zespole. Będzie nam raźniej przeżywać te wszystkie uczucia tak zwane wyższe. Także super. Fajnie. Teraz musimy się dostać tam. Wygląda na to, że jak zejdę tam, to zdechnę. Także pójdziemy naokoło. Okej. Może tędy. Wszystko wygląda mega podobnie, nie? No ale to w życiu też tak jest w sumie. Cora, we read you. You're alive. To już Władcę Pierścieni dałeś. Jakiego They're not Władcę friendly. Pierścieni? On our way. Nav point marked. O co chodzi? Nie oglądałem Władcy Pierścieni, muszę obejrzeć w końcu. Znajdź drużynę, a opcje masz na najniższych, nie no, na najwyższych. Tylko, że to nic nie ma w ogóle do rzeczy. Wbrew pozorom. Znaczy na wysokich chyba. A myślałem, że może zmiana detali coś pomoże, ale nie. Cześć Kapagra. Pierścionek zaręczynowy. A to koniecznie? Nie. Nie no, nie mam pieniędzy tyle. To jakoś chcę dam radę bez tego. Wszystko można, ale tam wejść nie można. Się walczy wręcz jakoś. Well, that settled that.
Cavalry to the rescue. Nice to see you guys. You too, Harry. Trochę lipa. How is everyone? Still in one piece. You got Szarża here just biotyczna, in time. A, to teraz mnie uczycie szarży, jak ja już je You went używałem. scouting ahead Okej, while we fixed the shuttle. okej. Ryder, there's weapons and ammo at the shuttle. Kolczyk Stock albo up. lizak. Did these things try talking to you Okej. at all? Barely a word. Then started shooting. Kobieta, What a about you? co ty tam wiesz? We didn't stop for a chat. Kobiety są trochę jak ludzie, każda ma inaczej. W sumie wszystkie są podobne, ale każda jest trochę inna. Ale tak minimalnie. Żeby nie było. Ah, hell! Enemy ship on the way! Get to cover! Kasztan zaręczynowy. Yes. Here they come! Co się dzieje? Coś się złego dzieje? Aha. They got balls Wszystko to w try an normie. airdrop. Lizak o smaku ananasa. Koniecznie. Koniecznie. Don't let up! Myślałem, że tam coś fajnego będzie. Ah! Lightning's Ała! down the shuttle! Owy. System osłon jest taki, ja bym wolał się sam chować, a nie wtedy jak oni mi każą. Ale rozumiem, że za dużo wymagam. Heads up! Another shuttle incoming! This weather? Guess we got their attention. Are those dogs? I wish. They've got some weird cloaking ability. You're shitting me! You shitting me, tłumaczę, srasz mnie. Sound off! I'm here! Still alive. Here! Present! What? I can't get a beat on those things! There's too many of them! Chciałbym, żeby moja Just postać keep firing! We can do this! robiła bardziej to, co ja chcę, niż to, co ona sama z siebie. By było mega. Man, these guys know how to fight. Ale to jest nowa generacja. Damn shrapnel! Tutaj mądrzejsi ode mnie wszyscy są. Damn, they won't let up! Cholera. O, Fortnite od Fefka. Fefek, mój ulubiony streamer, zaraz pomadzi jabłko. Jest pierwszy w kategorii męskich streamerów. Dzięki Fefek, pozdrawiam. Right. It's just these assholes kill Kirkland. You scared the shit out of me. Wystraszyłeś ze mnie gówno. Tak. Dobre tłumaczenie, uspokój się. Uspokój I hear you, stulejkę. but this isn't the time to lose our cool. Now I feel better. What about the others? Fisher's wounded, but sitting tight. Greer's with him. There are shuttles in pieces. Guys. She's been hit! Take cover! Take cover! Hang on! Ugh. To jest ta. I didn't know you were biotic. Tris. Don't worry, it's not Z Mass Effecta chyba, też takie Before they robiła. attacked, Z Mass Effecta, tfu, z They Wiedźmina. managed to fix our comms. You're a lifesaver. Now just take it easy. Sam, are you there? Slow down. QEC take link it established. easy. Affirmative, Ryder. The Pathfinder needs to speak with you. Good to see you in one piece. What's our status? Liam and I are with Cora. We have wounded crew.
The good news is our shuttle's been repaired. We can get back to the Ark. Not with these storms. It's too risky to fly. Do cholery z ryzykiem, czyli po angielsku to cholera with risk. I'll take that chance. It's not any better on the ground. We're just human lightning rods running around here. Not if we can turn the lightning off. I don't follow. I have an idea. Rendezvous at my coordinates will... Damn, they spotted me. Sir? Sir! Can you two manage alone? I can keep her stable. For a while. Pewnie znalazł suwak w skafandrze, świnia. Siemamy Filim. Sam, do you have the Pathfinder's position? Marking the nav point on your map. Doesn't look far. Let's make this quick. Robią się ślady, We czy mi have to się get there zdawało? before the storm hits. No Nie, robią detours. się, to jest okej. What was my dad scouting for? He was trying to get readings on that tower. Well, the nav point puts him near it. Exercise caution. The storm front is already gaining intensity. Nice to have you back, Sam. How about some good news next time? Czy były już seksy? Tak, dużo mówiłem, że pierdolę, ale to tyle ze stosunków. Póki co. We've got to find the Pathfinder. Bo Like right now. póki co odczucia z gry są negatywne w większości. Są łączność... Jak to powiedzieć? Miks negatywności ze obojętnością. Najgorszy miks na świecie. W każdej możliwej materii. Dobra, przechodzimy grę. Mogę wejść na przykład w takie miejsce? O, mogę. To mi się podoba. To jest takie nowe, takie nietypowe. Wcześniej bym nie mógł, bo nie mogłem skakać nigdy w Mass Effectach. A teraz proszę, mogę wejść na szczyt świata. O. Musisz wrócić na obszar misji. A jak nie wrócę, to co mi zrobicie? Aha! Bardzo sprytne, nie powiem. Ryder, your dad was in trouble. Siema, We have to drobiowy. find him. Znaczy, powiem wam tak, ja nie wiem, w czym jest problem, że ta gra działa w ten sposób. W grze to działa no, bez szału i to nie na full detalach. Nie wiem, może mam kompa za słabego, no ale... Pan Buczku... To co ja do tego kompa jeszcze mam dołożyć? 1080 chyba ino. A na OBS-ie po prostu są dropy z 60 do 30 klatek nagle. I dlatego to się tak źle ogląda, no ale ja na to naprawdę nic wam nie mogę kompletnie poradzić. Chciałbym, żeby było dobrze, ale nie jest. To tak jak w życiu często. Czyli no ogólnie mówię wam jak jest. Jest tak se. Mocno tak se. Jakby działało lepiej, to bym wszystko było lepiej. Let's turn back. Czemu let's turn back? O co ci chodzi? Po co? Let's turn back. Proszę, duża to nie mogę iść? Ryder, we should turn around before the lightning gets worse. No wy was chyba pojebało, że tu jakieś ściany porobili, że ja nie mogę pójść gdzie... Let's turn back. Can't go that way. Is this śmieszny żart, or what? Wina sprzętu, czyli mam za słabego kompa, tak? Czyli każdy streamer ma lepszego kompa niż 1070, 16 GB RAMu i i7 4790K. Pogratulować streamerom, że mają takie pecety wyjebane. Nic dodać, nic ująć. Szczególnie, że gra graficznie no nie urywa nic.
Prześpij się. Ale opanuj nerwy, kurwa, no opanuj nerwy. Mam, Jezus, z kuli gry, to nie o to chodzi. Jakie nerwy? Ja mam nerwy, bo ta gra jest zjebana, a nie bo coś tam i dlatego mi się gra nie podoba. To jest, ta gra się do jutra nie poprawi, przykro mi. Sam's right. We don't A have much time. mam też wrażenie, że nie poprawi się nigdy już. Look, the rod. They're drawing the lightning away. Często jest tak, że jest grupa ludzi, którym dana gra działa super i oni będą mówić, jaki problem, nie ma żadnego problemu. I jest druga grupa, którym ta gra działa źle i oni powiedzą, kurwa, z tą grą są problemy. I te dwie grupy się nie porozumieją i ja jestem w tym przypadku chyba w tej drugiej grupie akurat. Tak po prostu fortuna na mnie wskazała, a w zasadzie jej brak. Nie, moje nastawienie się nie poprawi, bo w tej grze się nic nie zmieni. Ja miałem dzisiaj świetny dzień. Miałem dzisiaj najlepszy dzień od paru dni. I dopóki nie odpaliłem tej gry, no także... Coś jest na rzeczy. A chciałem dobrze, Bóg mi świadkiem. Byłem nastawiony mega pozytywnie. Nawet już prawie zdrowy jestem. I w ogóle i tym. Miłość w moim sercu, gości też. Wszystko ok, a się okazało. Mass Effect zepsuł. Sir. Stay low. Are these guys? Visitors, just like us. I don't think they're native to the planet. They're not. We found an abandoned lab. Like they've been studying the place. Good work. You actually did some scouting. Jesteśmy odkrywcami. It's why we came all this way, isn't it? Exploring the unknown, you said. Glad that sunk in, because some days it's easy to forget. Tell me about it. Sir, you said something about the lightning. It's the dark energy cloud the Hyperion hit. It's affecting the whole planet. Interfering with that. The tower is quarter Pałac Kultury za 20 lat. Together they're disrupting the entire Może go climate kosmici with porwią. undirected energy. Spoko by było, nie? It would explain a cave we found. Plant life sheltered from the storm. From that tower. It's a good bet. And I think if we can get in there and shut the tower down, the lightning goes away. And the shuttle can get us out of here, in theory. We just have to get past them. A jeśli się mylimy? Nie ma takiej opcji, żebyśmy się mylili. Nigdy się nie It's a hell of a mylimy. gamble. But we won't know until we get in there and try. No illusions about this. It'll be a nasty fight the whole way. If the riders are game, so am I. But we risk turning a skirmish with these guys into something worse. It's them or us. Oh, it's them. Problem is, we're outnumbered. I've been working on that. We just need to change the math. Kalafiorowa głowa. Najgorsza choroba na świecie. Works for me. Let's go! Right behind you. Dobra, ja sobie skończę odcinek na YouTube'a, bo nie chcę wrzucać zaś po 3 godziny, bo mi to potem blokuje neta, muszę to strasznie długo wysyłać. Także tu zakończam i zachęcam do dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod spodem, pod filmem. Także to tyle i prawdopodobnie pojawi się jeszcze kolejny, o ile Pan Bóg da siły. To tyle, myk. A i na G2A zapraszam i Facebooka i streamy i wszystko inne. Trz.